Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче СПИД чирне хирӗҫ кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Ҫавна май ҫак эрне тӑршшӗпех Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – хӑрушӑ чир сарӑлассине чакарасси, унран мӗнле сыхланмаллине пӗлтересси тата сывлӑха тӗпчесси. Ҫулсерен республикӑра ВИЧ-инфекципе виҫҫӗре яхӑн ҫын аптӑрать. Юлашки кӑтартусем тӑрӑх чирлекенсен ытларах пайӗ 30 ҫултан пуҫласа 60 ҫулчченхи тата унран та аслӑрах вӑйпитти ҫемьеллӗ арҫынсем. Ҫак кунсенче Шупашкарти Каскад суту-илӳ центрӗнче волонтерсемпе студентсем, медицина ӗҫченӗсем флешмоб йӗркелерӗҫ. Хӗрлӗ хӑюран чирӗн паллине сӑнларӗҫ. Ӑна 1991 ҫулта Франк Мур ӳнерҫӗ шутласа кӑларнӑ. Ҫакӑнтах кашни кӑмӑл тӑвакан экспресс-анализ тума пултарчӗ. Ӑна тӳлевсӗр ята пӗлтермесӗр кӗске вӑхӑтра тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн валли суту-илӳ центрӗнче шалта тата тулта ятарлӑ лаптӑксем йӗркеленӗ. Пур ҫыннӑн та тӗрӗслемелле хӑйӗн ВИЧ заболеванисене. ВИЧ заболеванисӗр пульницӑна выртма та, операци тума та вӑл яланах кирлӗ анализ. Статистика пирӗн чирлекен халӑх пур. 2000 ытла яхӑн чирлеҫҫӗ. Ҫапа тӗрӗслемелле анализ ҫулталӑкра пӗрре. Акцие йӗркелеме пулӑшнӑ ҫамрӑксем хушшинче те сывлӑхне тӗрӗслеттерме кӑмӑл тӑвакансем пулчӗҫ. Ку чире хирӗҫ кӗрешмелли мероприятисем эрнипех иртеҫҫӗ. Тухтӑрсем предприятисемпе аслӑ тата вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан вӗренӳ заведенисене те ҫитеҫҫӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вара Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче конференци иртӗ. Тестне проходить тума пурин те, наверное, скорее всего, кирлӗ, чтобы пӗлме эс чирлӗ, чирлӗ мар-и. ВИЧ пирки эп пӗлнӗ, то, что передаваться тӑвать ҫынран иммунный система ҫине влиять тӑвать. ВИЧ пуррипе ҫуккине тӳлевсӗрех Чӑваш Енри СПИД центрӗнче тӗрӗслеме пулать. Вӑл Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 32-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ. Ҫавӑн пекех ытти медицина учрежденийӗнче те ку анализа тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмвалли Оксана Верликова, Дмитрий Макаров.